No para de haber señales de riesgo de avalancha, señales de animales salvajes. Los coches van como locos porque yo voy lento y no les hago ni puta gracia yendo lento. No veo ninguna población y me estoy pelando de frío y necesito parar para ponerme mi pantalón de nieve, mis dobles calcetines y mi chaqueta de nieve. Y voy todo cagao porque la carretera no la veo bien y por la noche hay que tener mucho ojo en estos terrenos porque puedes pillar una placa de hielo, que es lo peor que le puede pasar a un motorista. Que da igual lo bueno que seas, que te caes. Y entonces estoy yendo con super pies de plomo, súper lento, pero es que me duelen los dedos de los pies